Adel. Pikiranna moro to nina. To salu, masalu, masalu nina. To mikilalai. Nenek Bangan, Nenek Konde, Nenek Olotti. Ya, ya tu nenek ta mai undi kitanna, misengi ambe'na, disanganya lontong bassi mai ri pale Sipanang, mai pala-pala. Nenek Santo Duru to. Iya. Oke. Na anu, na kua sangapa digaraga te banua? Oh, 2 bulan. 2 bulan le. Tukang umba den jamai? Tukang yo mai bebo. Oke. Itu sia banua. Ya, oh. Sule mumpoto ni. Pira tukang garagai? Oh, denna 10, denna karua. Paling renda annan. Paling renda annan. Na sangapa dikumpulan kayunna te to, dipantang kayu? 2 bulan. 2 bulan. Oh, dileleng nasar kata den dukar kan diallinna. Oh. Aden dialli te pe lima lolo kayu na 15 juta ya mana tak? Oh. Kayu patongkon. Den duka kayu mai toko. Oh, tak. Oh, tak le. Iya, kayu di pintes, kayuna keluarga. Kayuna keluarga. Iya. Tapi selamat apa kabar paling? Ya. Ya, paling pertama selamat. Halo ya, selamat. Iya. Si tamu siapa nendo kan deh. Iya, iya. Iya, sekolah. Oh, ini mau Papa Elon deh. Apa lebih kuan nih? Oh, si Pakada mau kerja tadi dong. Kan di kudu kuwai. Iya. Tae, tae kan di kuwai nih Pung Elon ya lu. Iya, tae. Sallang na ya, Arab na la. Oh. Sallang ya, ya lu, kan itu sallang ya, kan. Iya, sudah opi main nama ini. Hai. Sangapa kan sudah jago? Ya. Ada Pak Elon deh, selama ada keluarga ini mai. Ada lupa melo pulang bunga ya lo Arab Saudi. Lagi mencari nafkah di sana. Semoga sehat terus. Sehat selalu. Selamat sehat. Iya, salam sehat dari kampung. Ya, salam sehat semua ya. Semoga sehat selalu. Semoga sehat selalu. Iya. Halo. Halo, halo. Oh ya, dari Lion Air tuh, Lion. Oh, iya, iya. Oke, iya, iya, nanti saya terus ya. Oke, ya. Ya, oke, ya. Oke, sulim ki. Kenapa itu apa, kenapa? Apa salam tempel? Ele, Nenek Seren. Salam tempel, Pak. Iya. Salam tempel pula. Ah, iya. Kapan tahun baru? Tahun baru. Na tahun baru nenek tu ki bagajian. Oke, iya. Oke. Tapi aku kata mangura na saya apa tadi to na itu warga sampai sudah. Iya.